иза? Хьо цӀа деънийла, вай ма дика дала цӀа деъна. Ой, какой ты молодец у меня, молодец. Дурачок. Хорошо, что ты живой. Иза. Хьо мича хуьлу юстар? Ой, декар хила. Мими дурачок. Ой, декар хила. Ой, декар хила. ХӀинца салам дӀалокху массаьрга. Гизи. Хьан хьажа кхуза. Ой, декар хила. Ой, декар хила. ХӀинца дӀайоху со хьуна, амма хӀинца дӀайоху со. Лиза, хьо мича хуьлу юстар да, хӀа? Хьо мича хуьлу юстар да? Лизи, ва хьо мича хуьлу юстар да? Ва хьо мича хуьлу юстар да? Са хӀунда гаттайтара хьуна? Дуласкин маме. Пошли, щас кормить тебя будем, пошли. Маме.